Seguro está bien. Aquí vemos ahora mismo en la actualidad cómo se repara, cómo se cambia un motor de una nevera. Estamos viendo ahora, ya estaba desmantelado. El cliente la trajo desmantelada, ahora vamos a montar este motor. Tenemos que ver cómo se instala. No es la pausa. Seguimos viendo. Están preparando ya la tubería para poderla soldar. La capacidad del motor va a depender del tamaño de la nevera. Este motor es de un quinto, perdón, para esta nevera. Es el tamaño de la nevera. Motor de segunda mano. Es un motor de segunda mano, es casi como nuevo, pero está usado. Esto es la pieza para cortar la tubería. Vemos cómo él corta. Mejor conocido como cortatubo. En el término popular de los que bregan con refrigeración, le dicen cortatubo. Están preparando la base para eso, para poder enganchar el motor, ya que este no es el motor original. Muchos motores no caen igual en los enganches. Estas son las partes de las herramientas que se usan para... Ahí vemos cómo le está abriendo para poder introducir la otra tubería para poder soldar. Que no, la soldadura no se quede adentro y deje que circule bien el gas. Ya lo vemos el motor enganchado. Ya ven cómo cayó solo en dos de las patas que tenía, las otras hubo que eliminárselas porque el motor no es el que trae de fábrica de nevera, sino que adaptando el motor. Vamos a proceder a quitarle una tubería mal soldada que tenía la nevera, porque ya la nevera había sido reparada en otro lado. Ya vimos cómo retiró el pedazo de tubería.